أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala on, o bajjo seniiɗo, wawɗo mo ronkata wi'eteeɗo Allah, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fow e denndaangal sahaabaaɓe makko. Musiɗɗo mooɗon ka diina e ka enɗan Abdallah Diallo Bruxelles salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fof mooɗon hara ko on jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, o koɗo meɗen wonɗo e seenaade ɗo, ɗum ko lewru suumaye, lewru korka, lewru waɗaandu barki, lewru njulayaagal hakkunde meɗen e subhanahu wa ta'ala, yo Allah tawnu en suumaye. Allah, men torike ma, tawnu men suumaye. Allah, men torike ma, sa tawni men, newnan men hoorugol. Sa men hoori kadi, Allah, men torike ma, jaɓan men, marna men kadi ka bonata ton haa ñande men tawoy ma. Yo Allah arsiku en moƴƴereeji ko haana waɗeede e nder lewru ndun fof, yo Allah hono arsiku en waawen waɗugol. Kambaaji ko woni ton kon fof e ko haana woɗɗiteede fof e nder ndu lewru, toriki Allah, yo Allah arsiku en waawen woɗɗitaade enen e ɓeynguureeji meɗen e denndaangal julɓe Allah ɓen fof. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko toɓɓe ɗiɗi mi faala anndintinde ɗo. Ko golleeji honɗun e honɗun haanuɗen jaɓɓoraade ndu lewru suumaye? Ado en jaabaade ngal lanndal ɗo, ko adii kon taho, haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haray ɓe maaki e hadis, ko ɓuri e moƴƴude, ko ɓuri e labeede kon fow, si yehii haa suumaye luttii balɗe ɗiɗi ɗo yo fuɗɗe, haray ko ɓuri moƴƴude ko accugol ɗon ngol hoorugol ngol. Masalan, jooni janngo ko alkamisa, janngo ko alkamisa, ko ñalaande sunna hoorugol. Ene non jooni juma wonay go'o, ka wonata go'o. Jooni non haray alkamisa e juma ko balɗe ɗiɗi. Hiɓe accayno ñallal gootal maa balɗe ɗiɗi hakkunde muɗum e suumaye, fii wata jillondir, fii wata sikke waɗu e muɗum. Haray ko ɗum non ɓuri e moƴƴude. Amma non si tawi ko wownooɗo hoorugol, kanko himo ƴetti ahadi, himo fodi Allah wonnema kala alkamisaare e tenenre o hooray, hawrondiri ɗum ɗo, haray oo ɗo himo waawi hoorugol. Amma si tawi ko faalaaɗo hoorugol simple tun, maa hara ko faalaaɗo hoorugol sabbordu suumayee ndun, haray jogandema hannde haray yo fowto, fii yo fowtin ɓanndu ndun e wonkii kin, yo heblanagol oo koɗo wonɗo e seenaade ɗo, yo Allah hewtin mo e hoore jam moƴƴere, o tawa en e hoore jam moƴƴere. Haray ko ɗum non wonnoo toɓɓere aranere nden, haray muññagol ngol janngo alkamisa, kañum ma e juma on. Si tawii de hooraaka e juma, ɓay hannde ko 27, haray mi sikki, haray sabbordu suumayee. Janngo wona 28, haray inchallahu ɗo no ɓura e tanƴineede, haray ka asewe wonoyta goɗɗo no ɓura e tanƴineede. Yo Allah tawnu en. Kono haray naaɗen non ko nde toɓɓere ɗon mi faalanoo anndintinde, jooni haray si naa fodunooɓe Allah, joginooɓe fodaari, ahadiiji kamɓe e Allah, haray ko fowtagol balɗe ɗiɗi ado suumayee on, hara hooraali. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, ko honɗun e honɗun haanuɗen jaɓɓorde oo koɗo? Si tawi hiɗa jaɓɓaade koɗo wonɗo banii Aadama, wonɗo e arde ka maa, a heblanay mo chambre makko on ka o waalata ɗon, heblaa oto ngal yahirantaa mo ngal ka airport, heblanaa mo kadi nafakkaaji ko o ñaamata kon, ɗun ɗoo fof a préparay haa moƴƴa, ka ɗowtataa mo ton visite ji, hiwroyteeɓe, a eɓɓilay, waɗaa programme on fof haa moƴƴa. Ɗoo kadi no woodi golleeji buy, en yewtay seeɗaaji e majje, ko haanuɗaa fiɓugol anniye, inna inchallah, mi jaɓɓoray ɗii ɗoo, oo koɗo tedduɗo, ɗun ko honɗun? Ɗun ko ndu lewru suumayee, shahru tijarati ma Allah. Go'o, ko moƴƴingol anniye on tawo, fiɓaa anniye laaɓuɗo. Allah, inchallahu, mi fiɓii anniye, mi hooray lewru suumayee ndun fow, balɗe 29 maa 30, si tawi nganto heɓaali lan. O anniye ɗoo, fiɓaa oo ɗoo, weetay fuɗɗagol ngol. Amma non fewndo ɗoo ko yaa wondu e anniye, décision ferme, inchallahu a hooray. Si innaama non lewru ndun yi'aama, haray ka naafugol ɗon, ɗa waawi fiɓugol ɗon anniye on, mi hooray lewru suumayee ndun fow, si tawi nganto heɓaali lan, balɗe 29 maa balɗe 30. Si nganto heɓoyii ma jooni sabu nawnaare, maa si nganto heɓoyii ma sabu setagol voyage, maa nganto heɓoyii ma sabu yi'ugol ella, maa nganto heɓoyii ma sabu jibingol, siga ɗii ɗoo fow kala ko addoyi nganto hannde kadi, haray si nganto ngon iwoyii, suumayee on lannaali, haray ko yaa heyɗintin hannde kadi anniyee on. Haray no yiɗaa non ɲande bee ɲande kadi heyɗintingol anniyee on, haray ka naafugol. Ɗun woni laɓɓingol anniyee on, laɓɓinana Alla ko fii Alla wonɗaa e hoorirde, a alaa hoorirde fii yo inne, "E kaari jaka kaari kadi tigi hoorata," hara naa ɗun non. Ko wonɗaa hoorirde ko fii makko, ko iimaanan wahtisaaban. Ɗon woni go'o. Ko Nelaaɗo sallam maaki ko, "Man saama Ramadan," kala on hooruɗo lewru suumayee, iimaanan wahtisaaban, wondude e gomɗinal, e ɗaɓɓugol barjaaji ɗin ka Alla kadi, ko "ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Alla yaafoto mo bakkaatuuji ko o ardidi kon. Ɗiɗaɓun ɗun, ko yaa fiɓu anniyee kadi wondema a hooray. Fiɓaa anniyee kadi a naafay naafugol ngol. Hara a jaɓaali fuuto maa few. Alqiyam. Naafugol ngol, ɓurnaa non ɓe maaki, "Man qaama Ramadan," kala dariiɗo naafi lewru suumayee ndun, wondude e gomɗinal ɗaɓɓugol baraaji ɗin ka Alla, "ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Ɗon kadi bakkaatuuji maa ɗin ɗi yaafete. Ɗaa ko mo hoori, bakkaatuuji ko o ardini kon yaafete. Ɗaa ko mo o naafi, bakkaatuuji makko ɗin ɗi yaafete. Tammun ɗun kadi ko "Man qaama laylatal qadr." Kala dariiɗo kadi wurniti jemma Laylatul Qadri on, on ɗon kadi bakkaatuuji makko ɗin ɗi fop majji ɗi yaafete. Jooni on anndi heɓi piiji tati ko yaafotoo denndaangal bakkaatu ko ardinɗen kon. Go'o, hoorugol ngol, naafugol ngol, e daragol ngol wurnita jemma Laylatul Qadri on. Nayaɓun ɗun ko honɗun kadi haanɗaa waɗugol? Ko as-sadaqatu fi Ramadan. Ko yaa wakkilu ittaa sadaka ka lewru suumayee ɗoo. Ittaa buy, naa dey seeɗa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Afdalu sadaqa, sadaqatun fi Ramadan." Sadaka ɓurɗo e moƴƴude on, ko sadaka ittaaɗo e nder lewru suumayee. Ɗun ɗoo woni nayaɓun ɗun. Jowaɓun ɗun ko honɗun kadi? Ko taftiru sa'imin, ko huntingol hooruɓe ɓen. Hay si ko wooɓande ndiyan, maa tamaroore wootere, etoɗaa an kadi haa huntinaa hooruɗo. Ɗun ɗoo woni jowi. Jeego on ko it'amu ta'am, ko ɲammingol ɲaametee e nder lewru suumayee. Ɗii ɗoo woni jeego. Ɲamminaa ɲaametee ka nder lewru suumayee ɗoo moƴƴa moƴƴa, a anndaa si tawi suumayee aroyoowo on o tawete. Jeeɗiɗi on ko honɗun? Ko al ijtihaadu fi qira'atil Qur'an. Ko wakkilagol tinnoo, hittinoo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non e janngugol deftere Alla nden e nder lewru suumayee. Nduu lewru ɗoo ko shahrul Qur'an, ko lewru Alqur'an. Jeetati on ko honɗun haanɗaa waɗde? Taharri Laylatul Qadr. Ko ɗaɓɓitugol jemma Laylatul Qadri on. Ko honto woni ɗun? Ko 21, 23, 25, 27, 29. Ko ɗee balɗe ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, yo en ɗaɓɓitu Laylatul Qadri on e nder ɗee ɗoo. No tawaa e muuɗum kadi ko honɗun haanuɗen waɗugol kadi? Al i'tikaafu fi Ramadan. Ufinagol ka nder lewru suumayee ɗoo kadi, wakkiloɗaa, ufinoɗaa kadi, hay si tawii ko balɗe 10 sakkitora ɗen, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe ufinike, sahaabaaɓe ɓen kadi ufinike, sonnaaɓe maɓɓe ɓen ufinike, ɓee ɗoo fow ɓe ufinino kadi, ɓaawo kadi haray faatagol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Toɓɓere 10ɓere nden kadi ko on tigi haani wakkilagol waɗa, ko a umratun fi Ramadan. Si feere nden no woodi, feere nden no yaaji, ɗa mari feere, wakkilo waɗa umra ka nder lewru suumayee ɗoo. Sabu ɓurnaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, wo umra waɗaaɗo e nder lewru suumayee, baraaji makko hino fota wa on hajjiduɗo e an, min Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. 11ɓo on ko al ijtihaadu fi zikri wa du'a, al iksar, wi'iren non, hebbingol, wakkilagol, ko ɗun woni honɗun? Fii toragol. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, yimɓe ndan hino ton, du'a maɓɓe ruttataake. No tawaa e muuɗum neɗɗo hooruɗo, haa tuma nde o hunti, maa saanga nde o huntoto. No tawaa kadi ɓe du'a mum ruttataake kadi, du'a tooñaaɗo kadi. No tawaa ɓe du'a mum ka ruttataake kadi, du'a wonɗo e seteyaagal, wonɗo e voyage. Ɓee ɗoo tati du'a mum ruttataake. No tawaa e maɓɓe kadi du'a neene e baaba e hoore ɓiɗɗo. Si ɓe du'ani mo, si ɓe huɗu mo, hay huunde e muuɗum ruttataake. Yo Allah waɗu mawɓe meɗen ɓen non, ma déjà taw kamɓe ko ɓe du'anto en, ɓe huɗataa en, enen kadi wata en huɗu ɓiɓɓe meɗen ɓen. Mi fillitoo, ɓe du'aaji mum ruttataake ɗin, du'a hooruɗo ruttataake, du'a seteejo ruttataake, du'a tooñaaɗo ruttataake, e du'a neene e baaba e hoore ɓiɗɗo kay, ɗum kadi ko ruttataake, ko Allah subhanahu wa ta'ala jaabinay ɗum non. Jooni non ko en tigno du'agol ngol. 12 on, al iksaaru min al istighfar. Ko hebbingol kay tuubugol ruttoo ka Allah, رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. Maa ɗun, رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. Sifa ɗii ɗoo no naɓirɗaa woo, maa ɗun, أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Maa ɗun waɗa sayyidul istighfar. Innetee ɗon, اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت, haa ka o yaltoyi ɗon. Waɗa sifa ɗii ɗoo. No tawaa e muuɗun kadi, الإكثار من الذكر, hebbingol kadi jantagol innde Allah. Hara ɗa mari wirdu watteeɗo, hara a jantoto innde Allah buy. Ɗii ɗoo fof ko haanaa ɗun waɗeede kadi e nder nduu lewru suumayee ɗoo. Toɓɓere 15ɓere nden, maa 14ɓere nden kadi, ko الجلوس بعد صلاة الفجر. Sa salminii subaka kadi a mara programme, jooɗoɗaa ɗon, jottoɗaa ɗon kadi, janngaa Qur'aan, wirdoɗaa, ko ɗun woni waɗaa astaghfirullah, juulaa e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, waɗaa azkaarji ɗi annduɗaa ɗin fow, waɗaa ɗon, hara hiɗa mari programme, haa naange ngen fuɗa. Si naange ngen fuɗii, immoɗaa juulaa darɗe ɗiɗi. Ko ɗun woni walluhaa on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala salminɗo subaka, o jottii ka o juuli ɗon, o jantii innde Allah, haa naange ngen fuɗi, o immii, o ruƴƴi darɗe ɗiɗi, baraaji makko hino fota wa baraaji hajju e umra, hara ko timmuɗi, timmuɗi, timmuɗi tis kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe fillitii ɗun ɗoo nde laabiiji tati. Hetoɗaa heɓaa ɗun ɗoo kadi, tentinii non ka suumayee ɗoo. Ɓay hiɗen anndi kala farilla gooto mo waɗɗaa ka nder lewru suumayee ɗoo, no fota wa si tawi ko farillaaji 70 woni ko waɗɗaa hara naa suumayee. Sa waɗii sunna gooto ka nder lewru suumayee ɗoo, baraaji mun no fota wa si tawi ko farilla waɗɗaa. Jooni non wakkiloɗaa waɗaa ɗun ɗoo. No tawaa kadi e moƴƴereeji ko wattee nduu lewru suumayee ɗoo, ko jaɓɓorten nduu lewru suumayee ɗoo, برر الوالدين, ɗiggangol neene e baaba. No woodi wallahi sukaaɓe goo hara ɓe taƴondiri e neene maɓɓe, maa ɓe taƴondiri e baaba en maɓɓe, ɓe nafa ko ɓe hooranta. Haaju Allah alaa e korka ma, haaju Allah alaa e ko juulata, ɗa taƴi neene ma e baaba en ma. A nanaali Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, رضا الرب في رضا الوالدين. Yarluyee Allah on, fii yo Allah weltano ma, no e yarluyee mawɓe ma ɓen ɗiɗi. وسخط الرب, tikkere Allah nden kadi, في سخط الوالدين, no e tikkingol neene e baaba. Si neene ma e baaba en ma no tikkan ma, haray Allah kadi himo tikkan ma. Si neene ma e baaba en ma hino weltani ma, no yarlani ma, ɓe du'ani ma, anndu Allah subhanahu wa ta'ala kadi himo weltani ma, himo yarlani ma kadi, mo toranaade ma, mo toraade yo a, si ya wonu e muuɗum, fii ya sa maayi hara tawoyay mo hara himo yarli ma kadi. Haray wattanen hakkil moƴƴa e neene e baaba, saa'i wonɗo woo wonɗo, tentinii non kadi, tentinii non kadi ka lewru suumayee ɗoo kadi, okkoren ɓe ɓe nafo, fowtinen ɓe hara ɓe gollaari, holtinen ɓe conci julde, wallitoɗen ɓe, dankoɗen ɓe, wowlanen ɓe welɗi, hara en waɗaari haa ɓe mono, hara en waɗaari haa ɓe seytine, hara en waɗaari haa ɓe sonki, hara en waɗaari kala ko mettata ɓe. Saa'i woo saa'i, tentinii non, tentinii non kadi, ka lewru suumayee ɗoo kadi. Etoɗen ko haɓidunoɗen e maɓɓe kon, ko ɓe seytinannoo en kon, ko ɓe monaninoo en kon, ko ɓe taƴinoo en kon, etoɗen foppo e muuɗum regilen ado suumayee on naatude. Si tawii en regilaali haa suumayee on naati, regilen ɗum ɗon ka nder suumayee ɗoo kadi, insha Allah. Si tawii ɗum ɗon feƴƴii kadi, silatul arham, jokkugol enɗan. Jokkaa enɗan maa ɗan fow, kala mo anndunoɗaa ko enɗan maa, neene maa, baaben maa, miññiraaɓe maa, jaajiraaɓe maa, kotiraaɓe maa, yaayiraaɓe, bappiraaɓe, kaawiraaɓe, bolonda, musidal, toolodal, kawtal, ɓe fop maɓɓe kala mo jogodinoɗaa hawre hum, etoɗaa fop moƴƴintina. Fii honɗum? Yo Allaahu on dande dandalan, yo Allaahu on dandan dande, danda kala julɗo, suumayee o arde, haa o yaha, hara hiɗa luttidi e bakkaatu. Haray on tigi perdii, o luttoyay ka nder yiite jahannama. Fii honno suumayee ko addiraa? Ko fii en laaɓu e bakkaatu. Ko suumayee addiraa, ko fii en heɓu moƴƴere makko nden. Ko suumayee addiraa, ko fii yo Allah rinɗin en e naatugol yiite jahannama. Ñande bee ñande, toɓɓere hikkinde ɗon nde, ñande bee ñande, Allaahu on hino mari rinɗinteeɓe e naatugol yiite jahannama. ولله عتقاء من النار وذلك في كل ليلة من رمضان. Jemma bee jemma, Allah innay ɓee ɗoo ko winndanooɓe naata yiite, ɓe ittaama ɗon, ɓe wattaama ko ɓe naatooɓe aljanna. Yo Allah waɗan, waɗa on fow, waɗa mawɓe meɗen e fow, e ɓeynguureeji meɗen fow, hara ko e rinɗinanteeɓe e naatugol yiite jahannama. Si tawi ɗum ɗon kadi feƴƴi, ko toɓɓere honde hikki ɗon ka neene e baaba e ɗiggango, ko yaa eto kala mo taƴondirɗaa, أن تصل من قطعك. Kala mo taƴondirɗaa, etoɗaa tuggindiron ko adii suumayee on arde. Maa si suumayee on naati, an muññoro, yaaforo sabu teddugol nduu lewru. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, Julɓe ɗiɗo si ɓe taƴondiri, ɓe fotti mo bee ɗuurorii ga, mo bee ɗuurorii ga, ko hombo ɓuri moƴƴude e maɓɓe? Ko on adiiɗo wi'ude oya assalamu aleykum. No woodi dambuɗe e dambuɗe aljanna, naatiroytaa ɗon sinaa yimɓe ndan, on okkorayɗo ɗalɗo ɗum, on moƴƴotooɗo e boniiɗo e mum, maa on hiwrotooɗo on taƴiiɗo ma. Ɗum ɗoo no metti fii koy, no metti fii moƴƴa moƴƴa non. Okkoraa on ɗalɗo ma, o tewo pas o ɗala ma, o okkoraali ma, an heɓoyaa feere okkoraa mo. Goɗɗo bonoo e ma, o bonna ma innde, o bonoo e ma few, o faalee bonnugol ngurndan ma fow, ɓay mawɓe ma kay mo bonnii ma innde, haray bonnii ma zamaanu. An non moƴƴinaa innde makko nden, moƴƴoɗaa e makko. Goɗɗo kadi o taƴo ma, araa innaa mo assalamu aleykum, o salo ma jaabaade. Heɓaa courage kadi, force, janngo kadi araa tawaa mo innaa mo assalamu aleykum. Si tawi hara hiɗa anndunoo baraaji ko woni e muuɗum, a yelotono hara nde hiwriɗaa mo woo o hiwritaaki, hakkee ko heɓataa moƴƴere e nder muuɗum. Wa an tasila man qata'ak, e nde jokkotoɗaa e on taƴiiɗo e maaɗa. Si tawi ɗum ɗoo feƴƴii kadi, ko honɗum kadi? Ko al ikhlas, ko laɓɓinaa gollal ngal. Hara ko ko wonɗaa waɗde ɗoo fof, ko fii makko kadi wonɗaa e waɗirde, naa fii yo yimɓe ɓe yi'ane, hara ka jooɗɗaa woo hiɗa tutta, maa hara ka jooɗɗaa woo hiɗa ɗaatinkini, e suumayee on, hannde ñallal ngal hingal juuti. Terto ɗum, terto ɗum ɗon few, ko Alla wonɗaa e waɗande. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, Alla daali e hadiisul qudusi, "Kullu amali ibni Adama lahu illa sawm." Kala gollereeji moƴƴi, ko ko wowluɗen ɗoo fop, ko neɗɗo on jeyi, illa sawm, si wonaa korka kan. Korka kan ko hombo jeyi kan ɗon? Ko Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko pet kadi waawi yoɓugol njoddi korka. Ndaaree tun no woodi e hadiis, hara naa suumayee on fof. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man sama yawman fi sabilillah." Kala hooruɗo ñallal gootal pet, hara ko fii Allah woni ko o hooriri ngal. Ba'adallahu wajhahu, maa ɗum zahzahallahu wajhahu anin naari bi zalikal yawmi 70 kharifan. Hoora ñallal gootal hara ko fii Allah, sabu ngal ɗon Allah on woɗɗintinte yiite jahannama, yeru embere ka yaaretee duuɓi 70. Ɗum ɗon non si tawi hara ko ñallal gootal hooruɗaa, hara kadi hinaa ngal farilla, ko honɗum sikkuɗaa sa hoori? Ko ɗum si ɓe inni as-sawmu junna. Ko korka, ɗum ko heedoode, wonanoyte heedoode hakkunde ma an e yiite ngen, wonana ma heedoode an e lette ɗe yawmal qiyaama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tawnu en suumaye, yo Allah tawnu en suumaye. So tawni en kadi, yo Allah arsuke en wawgol naafugol, waawen hoorugol, waɗen ɗi moƴƴereeji ɗo fof, itten sadaka, janngen Qur'an, jantoɗen innde Allah, toroɗen, wirdoɗen, ɗoftoɗen neene e baaba, jokken enɗan, waɗoyen umra, ufinoɗen ka nder juulirde, juulen e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴoɗen e ɓen boniiɓe e meɗen, okkoren ɓen ɗaluɗe en, hiwroɗen kadi ɓen taƴiiɓe en. Yo Allah arsikan, arsika on fof moɗon wawgol waɗugol ɗe golle ɗo e nder ndu lewru suumaye ɗo, ya rabbal alamin, innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. Mi torori Allah inɗe makko ɗen fof e sifaaji makko ɗin, e no haana tororeede non, kanko ɓuri e anndude. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, kala julɗo wonɗo e hoore aduna Allah on fow, ka o woni wo hara mo mari ɓitteende, ko Allah waawi ittude, yo Allah on ittan mo. Mi torori Allah inɗe makko ɗen fof e sifaaji makko ɗin fow, kala ka julɗo ɓitti, yo Allah ittan mo ɓittaande makko nden. Mi torori Allah inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin fow, e innde makko ɓurnde e mawnde nden tawata so tororaama nde o jaabinay. Mi torike Allah yo Allah on fewnu ɓiɓɓe julɓe ɓen. Yo Allah fewnan en ɓiɓɓe meɗen ɓen e hoore laawol Lislaam. Yo Allah fewnan en jiwɓe meɗen ɓen. Yo Allah ittan en annde e sohla e maapunde. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wurnu en ko en julɓe. Yo Allah ƴettutu en ko en gomɗinɓe. Wata Allah waɗu geɓal yiite jahannama e ɓalli meɗen, enen e mawɓe meɗen, wuuruɓe e faatiiɓe. Yo Allah waɗu barki e leydi meɗen ndi, leydi Lagine. Yo Allah waɗu barki e leydi ndi, waɗa barki e ɓiɓɓe leydi ndi. Yo Allah okkor en lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, yiɗuɓe Lagine, yiɗi ɓiɓɓe Lagine. Yo Allah waɗu en enen kadi laamateeri feewundi, nunɗundi, huloore Allah, yiɗundi Lagine, yiɗi ɓiɓɓe Lagine, yiɗi teddinayɓe ardiiɓe Lagine. Ya rabbal alamin, innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tawnu en suumaye. Kala mo tawnaari meɗen kadi, yo yaafo so ƴettita. Yo yaafo en, taw hara ko yaafere nden aditi lajal ngal. Mi torike Allah ɓe mawɓe meɗen faatiiɓe, newunooɓe en e hoore laawol Lislaam, faatiiɓe ɓen fof, yo Allah taw hara ɓe ka Firdaws. Luttuɓe e hoore ngurndan, yo Allah ɓoyndu en e maɓɓe. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa kullu amin wa antum bi khayr.